da chi efo mwy o gynnig, os da chi eisiau swydd yn Lloegr, wel amdani i Loegr neu yn y sector Saesneg, wel da chi wedi wneud hynny. Ond hefyd, os mae yna swydd yn dod yng Nghymru, wel mae'r mantais gyda chi o bod chi'n wedi siarad iaith draddodiadol o wlad. Da chi'n wedi cymdeithasu efo bobl yn well, da chi'n wedi siarad efo nhw, rhannu gofidia, gwrando nhw'n well, deall, i ddefnyddio'r idiom Saesneg, understand where they're coming from. Mae hynna'n bosib trwy siarad yr un iaith a'r person, felly yn sicr mae yna ddigon o bethau ar gael i chi os ydych chi siarad y ddwy iaith.